Asihlanganyeleni evini leNkhosi. Ngicela sikhutsate i-praise team ngetandla to say thank you to them. Jeremiah 23 verse 29. Livi lami alinjengawo yini umlilo? Kona alinjengaso yini samvo sona lesibhidlita lidvwala libe ticucu, kusho Simakadze. Bese kumaKorinte esibili sahluko 10 verse 1 to 5. Loyo bekunguJeremiah 23 verse 29. Sitawubuya ke la, ngicela sibuke emaKorinte esibili sahluko 10 verse 1 to 5. Mine Pawula mathupha ngiyanincenga ngebumnene nangebubele baKristu. Nginguye yena lo Pawula nenimtsatsa ngekutsi uyatikhobosa nasemkhatsini wenu, kodvwa abe nesibindzi kini nangekho embikwenu. Nginincenga kutsi nase ngifikile lapho kungadzingeki ngibadvumele ngesibindzi lengicondze kusebentisa kulabanye labatsi tsine sichutjwa live. Ngobe nome siphila eveni kodvwa asilwi ngetikhali telive. Tikhali lesilwa ngato akusito telive kodvwa tikhali taNkulunkulu letinemandla ekubhidlita tincaba. Tichitse tinkhulumo letingenamsebenti. Tibhidlita konkhe lokuphakamele kuvimbela kwatiNkulunkulu. Titfumba yonkhe imicabango tiyente itfobele kulalela Kristu. Amen. Letikhali kulo verse 5 tibhidlita konke lokuphakamele kuvimbela kwati uNkulunkulu. Tithumba yonke imicabango, yonke tiyente ithobele kulalela Kristu. EsiNgisini isihloko sami sithi destroying the strongholds of evil in our minds. Kubhidlita tincaba tebubi etingcondvweni tetfu. Etingcondvweni tetfu. Ngeke bese kuba ngathi nginguNkulunkulu longashaya umthetho kubantu ukuthi bangabothandaza bathi sibhidlita tincaba tesitha, but ngifuna kubeka lelinye lisayidi ukuthi letincaba letinkhulu lekumele tibhidlike adikho around us, but tisemicabangweni yethu, our thoughts. Bese ke letikhali leti atibhidliti tinkhulumo tebantfu, atibhidliti tento tebantfu, kepha tibhidlita imicabango longaba nayo ngetinkhulumo tebantfu. Ngoba letinkhulumo tebantfu tiba ne-effect la kubo, hhayi kulaba labatikhulumako. Ngeke ubavimbe bantu ukuthi bangakhulumi ngawe, but ungavimba ukuthi lokhu labakukhuluma ngawe kungabi ne-effect kuwe. Umuntu akabulawa ukuthi bantu bakhulume ngaye, ubulawa ngilokuthi ubese wendani ngalave bakhuluma ngako. Umuntu akabulawa simo labhekene naso. Nkosi yami bazalwane, uyazi ukuthi ungaya emthandazweni lonemandla usuke kuyo tibulala. Why? Ngoba kuthandaza ungakadepositi lengcondvo yekumelana naloku lomelene nako, it's worthless. Kuthi ke ngaletikhali siyayithumba lemicabango yethu kuthi ilalele uNkulunkulu, hayi kulalela abantu. Ithobele uNkulunkulu. Bakazi bantu umubi, nawe sewuyahamba uyoconfirm esibukweni. Uyaconfirm esibukweni. Bangathi bantu usaliwa kade, sewuhambe uyacabanga endleleni. Bathi ngisaluwakati mina. Kulokunye labanye uzobashayela, batangithola, ngiyabalungisa, ngiyabafundzisa abantu mina. By all this, you are simply confirming ukuthi lokhu labakushoko kuliciniso ngawe. Sathane ukhuluma emanga bese ucela umzalwane ukuthi akawafakazele ngoba bufakazi bemuntu munye abumi. You are the only one that can confirm the lie of the devil to make it truth. Ukwende lokungemanga esitha bese kuba liciniso. Mawutibuka ngetinkhulumo tebantfu utikhandza uworthless. Mawutibuka ngetinkhulumo tasezulwini utikhandza usithandwa. Mawutibuka ngetinkhulumo tebantfu utikhandza usehluleki lesingafa noma lesingatibulala. Mawutibuka ngesibuko sasezulwini utikhandza ungumncobi ngetulu kwebancobi. Ungetulu kwebancobi. Ngakho-ke lekumele sisebenzise letikhali taNkulunkulu kuko kakhulu kubhidlita incaba lela emicabangweni yethu. Kubhidlita incaba lela emicabangweni yethu. Philippians 3, base Philip 3 verse 1 kuya ku 4. Lokunye bazalwane, tfokotani eNkhosini. Angidzinwa kunibhalela kona lokhu, kepha nine niyasitakala ngako. Caphelani tinja, nicaphele tisebenti tebubi, nicaphele bekusika umtimba. Ngitsi labasuke sibili, tsine lesikhonta ngamoya waNkulunkulu, sitibonga kuKhristu Jesu, asetsembeli enyameni. Nome nami bengingaba nekwetsembela enyameni. Empeleni kube bekungaba khona umuntfu lofanele kwetsembela enyameni, ngabe ngimi kakhulu. Amen. Asetsembeli enyameni. Lidvwebele kakhulu lelo vesi lelo. Asetsembeli enyameni. Nokungasincishe inyama bese uthi livesi lisho njalo. Asetsembeli enyameni. Never trust your best efforts. Ungetsembi emandla akho nala uva ngathi wafake onke khona. Nala uva ngathi cha uthandazile, things have happened. Never trust your own effort. Ungethembeli enyameni. Ngoba mangabe lokhu bewukwethembele enyameni, mangabe ubona akushintshi, utocabanga ukuthi usehluleki. Ngifuna ngemsa wenkosi sibuke one of the strongholds in our minds. Lokhu lokubamba ingqondo yethu sigcine singadicabangi kahle. Leli vesi ke kuJeremiya lithi livi lenkosi liyini? Alinjengani? Njengawe yini umlilo? Linjengemlilo. Yeah, fire. Linjengemlilo. Liphindze libe njani? Libe njengesando. Sando sentani? Sibhidlita lidvwala libe ticucu. Sishaya emadvwala. Siyambukela lo bioscope. Sando sishaya emadvwala. Sishaya ematshe lamakhulukati. Sishaya kuze kwentekeni? Kubhidlike. Livi lenkosi linjengesandvo, liyabhidlita. Lishaya kubhidlite. Uyachubeka uyashaya kambe. Ngoba inhloso yakhe yini? Kubhidlika. Kepha nasi simanga lengifuna usade. Noma sando sibhidlite manje, asiwabhidlite manti. Noma siwabhidlite manje, kepha asiwabhidliti emanti. Kepha solo same hammer does not work the same and does not have the same effect mawubhidlite emanti. Livi leNkosi liyasebenta to transform our minds. Liyasebenta kugucula ingcondvo yetfu. Ngingabeka kanjani ngendlela lekholwako nendlela lekhombisa ukuthi ku-powerful? But livi laNkulunkulu, ya, angibeke kanje, kungenteka lingashintshi isimo sakho, kepha ligucule ingcondvo yakho ngesimo sakho, ngoba timo titawuhlala tikhona. Kude kulomhlaba la ungaya khona, kude futhi ngisho ungabalandza bonke bagcotshwa, Nkosi yami, simbambe line sonke, singakufakazela ukuthi uyati kuthini timo tebantfu. Yes, tiyashintsha letinye, but etikhatsini letiningi kugcina kushintshe lo muntu indlela labuka ngayo lesimo. Mangabe singahlala nje sikhulume liciniso leliphathekako, bazalwane, hayi liciniso lebumnandzi, hayi liciniso lebumnandzi ukuthi kutawushintsha simo lesacala 10 years ago, but sola sishintshi. The only thing, livi laNkulunkulu lelinemandla ekushaya libhidlite yindlela locabanga ngayo ngalesimo, yindlela locabanga ngayo ngalesimo. Ngiko emathemba ethu aba frustrated masethemba ukuthi ngale livi ngiyogucula simo, ukhanze simo singagucuki, bese lithemba lakho uba frustrated empilweni, ngoba uva ngathi livi lenkosi alikusebenteli. Emathemba lamaningi ebazalwane ngulapho aphela khona, futhi ngitawukhomba ngembhalo kuthi yini the first stronghold in our mind is failure. Failure, failure, kwehluleka lokubamba ingqondo, incaba lenkulu empilweni yethu. Angishito, bazalwane, ekucaleni ukuthi angisho ukuthi ungasathandazi uthi siyabhidlita tincaba. Mawuthandaza, niyeva kami, siyabhidlita tincaba tesitha, but khumbula incaba lenkulu, it's right in your mind, it's in your mind. Kwehluleka is one of the things that captures our mind, is one of the strongholds in our minds. KuJohn 19, ku-verse 18 na verse 28 kuya ku-29. John 19 verse 18 bese uzubela 28 to 29 to 30. Bafike bambethela esiphambanweni khona kuleyo ndzawo. Base babethela lamanye emadvodza lamabili etiphambanweni, lenye ngasekudla nalenye ngasencele, Jesu asemkhatsini wawo. Ngaleso sikhatsi Jesu besati kutsi konke sekuphelele, kuze kugcwaliseke umbhalo lotsi, "Ngomile." Bekunendishi leyayigcwele liwayini lelimunyu, benya khona sipontji basihloma endvukwini yehisophu, bayiphakamisa bayibeka etindzebeni temlomo wakhe. Watsi kube alemukele leliwayini, Jesu wase utsi, "Kuphelele." Wagebisa inhloko yakhe, wakhulula umoya wakhe, wafa. Yes, nang Jesu usesimeni lakuso, uthi lokuba la kwakhe sebakwendile konke, sebamgwazile ehlangothini, bangephule emathambo akhe, bamlengise esiphambanweni phakathi kwetigebengu. Lithi ati. Kutsi imibhalo seyifulfilled, imibhalo, hayi simo. Uthi mbhalo. Ngalama magama Jesu ulenga lapha esiphambanweni, akabukeki, uphakathi kwetigebengu, akakhulekeli ukuthi akushintshe simo. Jesu ugcwele imibhalo engcondvweni, uthi kumele ngibe la. Bekati ukuthi kulotshiwe ku-Isaiah 53 kuthi beketele kutolenga esiphambanweni, bekati ukuthi utawudzelelwa aliwe bantfu, bekati ukuthi ungumuntu wetinsizi labeketayele kuhlupheka, bekati ukuthi utawuta kubantfu bakhe, bantfu bakhe bamale. Akazange ayozila kuthi baze bangala abantu batangibona ngisabayele entsabeni, bekati ukuthi udele kwaliwa. He never prayed for people to change their minds about him. Azange athandazele ayolokha abantu ukuthi bangasacabangi kabi ngaye. Azange abende bacabange ukuthi makachamuka batamhlonipha bonke bamemukele bathi naye inkosi yasezulwini. Bekati Jesu ukuthi batamkhafulela bamfake phakathi naphakathi kwetigebengu, abukeke njengesigebengu lesikhulu. But kunemagama lawakhuluma, wathi it is finished. Wathi sekupheleleke, lo sengikhafulelwe, lo sengiceliwe, sekuphelele, lo bangakakemukeli, sekuphelele. Naku lebengikutele, uthi sekuphelele. Azange athi Jesu kuphelele ngekuthi kunqotshwe impi emaRoma, agibele lihashi, bamphekeletele, bamsaluthe, baguce phasi, kepha uthi kuphelele after they had made a laughing stock out of him. Sebahlekisile ngaye. Uthi Jesu naku lebengikutele, sekuphelele ke nyalo. Sekuphelele ke nyalo. Uthi Jesu sengingafa ke nyalo, ngoba lebe ngikutele sekufezekile, sengingafa ke nyalo. Kusho nje kwaJesu, ake sesithathane nje ngemabomu, sicabange njengebantu kule mbhalo lengidayisho. Mangimcabanga Jesu njengemuntu kuthiwa ake sengimake, ake ngimakele Jesu, kuthi angasho yena umuntu lonjengaJesu ukuthi ucedzile, ngamphasisa yini Jesu ku ministry yakhe? Sesihlala si-evaluate. Mangihlala ngibuka kuthi nje angento ummangaliso munye uduma kakhulu, but mase uhlatihlatiya Jesu kukhona la singamfailisa khona. Njengakuphi nje? Kwekucala, mawufundza kuLuka sahluko 22 verse 40, utshela abafundi ukuthi abahlale bathandaze. Uhleti nabo cishe 3.5 years, uthi abathandaze. Mabuya kuverse 45, ubakhanza bayahamba, hala bashiya, hala bashiya. Niyakhumbula? Khanza bayahamba babambene nenkosi emoyeni. Niyakhumbula? Babakhanza benteni? Balele. Ngubani umfundisi lo ngathi successful atshela abantu ukuthi abathandaze balale, bese uthi ha umgcoshwa somandla, but labantu bete ku all night prayer, but balele ku all night prayer, bete ku all night sleep, balala busuku bonke. So mawumbuka Jesu ngazuthi he didn't raise prayer warriors, because bantu balala emthandazweni, athandaze yedwana. Kepha nangiya Jesu alenge esiphambanweni, noma balele. Uthi kepha ngiwucedzile umsebenzi wami. Ngiwucedzile umsebenzi wami. Praise his name. Amen. Number 2. Mawufundza kuJohane 12 verse 5 na 6. Yini lamakha angakathengisi? Mani. Yini emakha angathengisi? Mani. Okay, salifundza doda. Yini lamakha angakathengiswa ngemalangeni lang-300 kwaphiwa labamphofu lemali? Abesho loku hhayi ngobe abevelana netimphuya kodvwa ngobe abelisela. Awumeke. Beka yini? Abelisela. Ngibani lo? NguJudas. Uhleli kuphi? Kuministry yaJesu. 3.5 years uyafundziswa, uhamba naJesu. Kepha uyini? Lisela. Siyambonga umgcotshwa Somandla. Gcwele masele ebandleni lakhe. Hayi gcotshiwe lencebo. This is considered to be a failure. Jesu or maye bazalwane. Uyathi kunema record minele ngicabanga ukuthi mase ngihamba ngibuyele ekhaya ngeke ngithanze kumbe avele. But Jesus was never ashamed. Kuthi wa-raise umuntu wachubeka waba sigebengu under his ministry. He was never ashamed. He was never ashamed. Phela nguye Jesu ngamoya wakhe lo walawula ukuthi akubhalweni la eBhayibhelini. Beka ngasho ngicela ningabhali ukuthi kwake kwaba nesigebengu lesiphatha sikhwama. But Jesus was never embarrassed. Wathi tell the world ukuthi mina Jesu ngisho ngifikile la ngakhulisa umuntu lobekaphatha timali tami te ministry and bekatisita ngaleti mali. Jesu akazange atibuke athi I am a failure, ngiraise emasela, ngisehluleki. Azange athi ngiyatenyanya. Because once wadibuka ukuthi usehluleki utawuthethisa abantu. Kuthi solo nginale minyaka lengaka, solo ningemasela kuze kube manje. He was never angry at anyone. He knew because what people are doing does not define his ministry. His ministry is defined by the scripture. By the scripture. By the scripture. Number 3. Sola nikholwa ukuthi Jesu ungazuthi kunekwehluleka. Number 3. KuJohn 18 verse 10. Lapho lomunye umfundzi longuPetro wahesha indlebe yelisotsha lebelide kutobamba Jesu. Wayihesha indlebe yahlala phasi. Uhesha indlebe nje bekasimela inzamo kahle kahle. Bekasimela inzamo. Kodwa indoda lengathi isukelwa sigebengu target nje indlebe. Good. Ngoba wathi uthi ungasusa le ndlebe utawukwendekana emva kwalokho. So watargeta lenzamo, wathi uthi uyayisusa inzamo, wathi washaya indlebe. Umlandzeli waJesu lodutane futhi lobone ummangaliso wathi ujika linetha emantini kwabuya tinhlandi letiningi. Umfundzi futhi lohambe etikwemanti, bonke labanye abazange bahamba etikwemanti, kepha masetibuya emoyeni imbi yakamoya uyibambe enyameni. Uyibambe enyameni. Lo muntu lo ungambuka uthi hayi Jesu ngathi wehluleka. Kwekugcina umphako wekugcina number 4. KuMark 14 verse 50. So uvulele sisi ungafunza lapho Mark 14 verse 50. Bonke bafundzi bakhe bamshiya babaleka. Bonke bobani? Bafundzi bakhe. Hawu, mina conference sengiyabika. Libandla lonke lihambile. IJesu yamangalisa bazalwane. Usho angibo bonke, lisho njalo. Lesibamshiya bonke. Futhi ngiyacabanga ukuthi kwaPetru lokwababida. KwaPetru. Kwazi niyathi kuthini? Sitawuphela la. Sitawuphela la. Lo msiyamelekelela sifuna kuhumbula tindlebe tebantu, tintsamo tebantu. Yena uyathatha uyabuyisela. Kutawuphela thini? Sengotini. Asambeni. Badla phasi bafundi baJesu. Lithi bonke niyakhumbula Johane 6 verse 68. Lolo wakhuluma wathi Nkosi singasuka kuwe siye kubani ngoba emave ekuphila lokuphakade akuwe. Benela kumbona edla phasi Petru bathi ha singasalelani makuhamba Petru lo wathi angeke sisuke kuwe sisalelani thina. Badla phasi bonke nabo bayawushona emahlathini bahle bahlola kancane kwasho lo munye umuntu wenkosi agadzile somewhere athi hayi ngathi mangitibona leti gebengu tingena lapha ngase ngiyagijima akasho ukuthi ngiyabaleka ngase ngiyagijima ngiyawubhaca lapha endasi. So ubhaca njani ngoba ugadzile? Nabo Petru bahlala bagatha lapha wathi makahamba Jesu athi wasukuma kancane Petru. Niyakhumbula ukuthi bekalandzela khashana. Alandzela khashana. Noma afundzise bantu Jesu nekuthi baboqinisela bethwala isiphambano bamlandzele, but they never followed him. Mase kushisa bonke babaleka. Now, how did Jesus deal with failure? Kule tintfo leti kuze Jesu tingambambi nathi. Kuthi ureze abantu labalala emthandazweni, ureze abantu labangemasela, ureze abantu labangakwati kulwa impi yakamoya, ureze abantu labamshiyako. How did he face with this challenge? Kunye kulokunengi, he never defined his success by how people perceived him. Niyangiva bazalwane. Azange achaze impumelelo yakhe ngekuthi bantu bambuka kanjani. Azange eve ngathi impumelelo yakhe iya ngekuthi bantu bathini ngaye. Kepha impumelelo yakhe beyisekuthenini babe wakhe ezulwini uthini ngaye. Bekangachazi impumelelo yakhe ngekuthi kunetikwelede kuministry ngoba Judas udle yonke imali. Bekachaza impumelelo yemsebenzi wakhe ngekuthi babe wakhe uthini ezulwini. Babe wakhe uthini ezulwini. Kusuka lomunye ke makalapha esiphambanweni Jesu alenga. Utatfundzela kuMateyu 24 ungafundza verse 23 27 verse 40. Jesu uyalenga esiphambanweni uthi ke lona mangabe ayindvodzana yaNkulunkulu akehle lapha esihlahleni, akehle lapha emthini, akehle lapha esiphambanweni. He must come down from the cross. Mangabe uyindvodzana yaNkulunkulu prove sine sitakubona ukuthi vele uyindvodzana yaNkulunkulu mawungehle esiphambanweni. Mawungehle esiphambanweni. But siyati ukuthi Jesu azange ehla esiphambanweni. Don't try to prove anyone kuthi wena ungumzalwane, kuthi wena uyathandaza. Your prayer does not control situations and people, but your prayer can align you with the truth of heaven. Oh yes, makabongwe Jesu. Don't carry a heavy burden. Ungethwali imithwalo lematima. Livi laNkulunkulu lishintsha lendlela locabanga ngayo simo nendlela abantu labakubuka ngayo. Lo uthi mawungehla sitawubona ukuthi upowerful, sitakusalutha. Labanye batawuthi mawungaba yimillionaire sitawubona ukuthi ungumntwana wasezulwini impela. Labanye bakugadze kuma promotions ukuthi mawathola onke ama promotion alomhlaba vele batakulalela athi Jesu wakho uyaphila. Labanye bakugadze kubantu abakho ukuthi mangabe abantu abakho utawuya nabezulwini sitamlandzela lo Jesu wakho. Don't define your success by what people are saying. Ngabe thembisa lutho futhi ungasho ukuthi ngangibona eminyakeni lodako. See me now, see me no more. See me now, see me no more. Ngoba mangabe we see you and still see you more instead of seeing you no more, we see you more uku same condition, utawubese uva ngazuthi ude mandla, utawuva ngazuthi usona usehluleki. Don't allow people to define success for you. Utatifundzela futhi kuMateyu sahluko 13. KuMateyu 13 ungacala kuverse 50 55 uyofika ekugcineni, but ngifundzele daughter lo verse last one, verse 58. Akazange ayente imisebenti yemandla leminyenti lapho ngenxa yekungakholwa kwabo. Mina solo ngiyamangala ngaJesu. Kuthi Jesu uvumelani kubhala ukuthi kukhona la ungentanga khona ema miracles. Ngoba nguwe lo. Uvumelani kurekhoda Jesu ukuthi ekuhambeni kwakho uyinkosi yemakhosi. Kukhona la timangaliso tingendekanga khona. La labantu liBhayibheli lisabakholwanga nguye. Makachamuka Jesu bathi anyway ungubani? Bomnakabo siyabadi, bodzadzewabo siyabadi, sijola nabo khona la. Yini la kasitshela yona? Bomnakabo didzakwa takhona la, angasitshelani Jesu? Lithi ke, the people did not believe in him, not that Jesus was not powerful. Labantu abakholwanga nguye, hayi ukuthi bekede emandla. Mangabe kunesimo nebantu labangakholwa ngiloku lokushoko, noma ngabe kusemndenini wakini bachubeka babe didzakwa, wena ukholwa akusho ukuthi you are less powerful. Ungethwali kungakholwa kwebantu bese wenda ngathi kungakholwa kwakho. Nibo labangakakholwa nguwe, hayi ukuthi wena awukholwa uNkulunkulu. Bona abakholwa lo nkulunkulu wakho lomkhonta njalo. Ungabese uthwala umthwalo. Kube Jesu wake wathwala umthwalo wabo, wathi ho abakholwa, but angibona angiyenza beni for 7 days ndawubuya timbu tawujika la. Jesu azange ayozilela kungakholwa kwebantu. Never carry a heavy yoke upon yourself. Ungadethwesi umthwalo lekumele ube semahlombe ebantu. Mangabe kukhona lokwentako kwente and wente your best, but ukhumbule ukuthi you cannot influence the results. Aloko lokwendile. Mangabe ucabanga ukuthi wena kumele ushintshe tonke tintfo, utawufa kungakafiki isikhathi sakho. Utawufa kungakafiki isikhathi sakho. Actually, ngitawuthi utotibulala wena ngaloko lotawukwenta, trying to influence tintfo letingasito takho. Letingasito takho. Jesu waphila impilo yekukhululeka. Waphila impilo yekukhululeka Jesu. Ngiko nasemkhunjini kuvuka esiphepho bekalele. Leni Jesu awusasensi Jesu ukuthi kutasiphepho, no nami ngiyadzinwa, I don't mind. Noma ngabe isiphepho singakukhanza ungakasiva sita, why not? Sesifikile phela, awukasiva vele. Ungaze ungenele emanga uthi ya lento ngayiva ita. Thank God mangabe wayiva ita, but at times nawe ngeke uyive ita. Ngeke uyive ita. Ungazami ngoba utatethwesa stress mase ukhandva ngilenye into ke ungayiva ita. So utabanjani emehlweni alaba bese ubajele ukuthi uyivide into wena. Sewugcina ucamba emanga in the name of spirituality. Deal with the stronghold of fear. Ngekwelivi laNkulunkulu, ngekwemibhalo. Kwendekani ke? Sengimangaliswa when you flip over the chapters. Ku chapter 14 la ngi chapter 13 kuMateyu. Mase uya ku chapter 14. Ngisho kahle kambe uthini chapter 13 sihloko sa chapter 14 verse 13 kuMateyu. Kwesusitha kwesicumbi lesinemadvodza lang 5000. Oh, so it's lang 5000. Ngula ang 4000 kusesingisini. Okay. Usuthisa emadvodza lang 5000. Usuthisa emadvodza lang 5000. Kuthi ngathi lamadvodza ayehlukahlukana. Khona lang 4000 khona Johane bese abang 5000. But anyway, usuthe emadvodza lang 5000. Niyakhumbula ukuthi usuka kuphi? Usuka ngale la angakendi imangaliso lemningi khona. Ngala sewondle emadvodza lang 5000 ngetinkwa leting 5 netifish leting 2. Kwentiwa yini Jesu? Kungendeki kwemangaliso itolo does not define my tomorrow. Lokungakendeki itolo akusho ukuthi nakusasa ngeke kwendeke. Kungenteka ula lamuhla uke wazama kuthandazela abantu labagulako bafa bangaphili, kumbe sewugezela inethi lakho uthi angiphinze ngithandazele ubuntu batawuthi ngicedza abantu. Sewahlala phansi ngangokuthi makubidwa ukuthi ake kuthandazele labagulako vele sewa resign. You don't count yourself. Ubabita bonke labanye. Jesu azange abanjwe ukuthi bantu abakamkholwa itolo ukuthi ende ummangaliso. Kwathi makuvela lithuba ngakusasa wachamuka khona wathi lethani letinkwa leting 5 la, wangasho ukuthi ha itolo hawu uthi ngidawukhona lamuhla. Ungadikhiyeli ngento lengenteke empilweni yakho itolo. Yesterday is gone forever. What is new is tomorrow every day. Lokusha ngalama emagama lithuba lelinye onke malanga. Njalo malishona langa kuba ngathi uNkulunkulu ugciba lidolo lakho. Kuthi lokwendekile ngeke usaphinza ukubona. Rise up to a new day. Rise up to a new day. Ngibani lokwathandazela umuntu angaphili? Ayinibusisekile konini. Nibusisekile. Hayi niyaphilisa tindwa tiyendeka la ningakhona khona. Tiyendeka. Uyathi nami ngike ngabathandazela bakaphili. Nami nje ngiphakamise isandla. Ngiyabathandazela impela bangaphili. But ngicela ukukutshela one thing. I don't stop praying for them. Why? Because lolo ngaphili itolo does not define my tomorrow. Likusasa lami lichazwa live laNkulunkulu lelisibeka tandla kulabagulako batawuphila. Beka tandla kulabagulako batawuphila. Ngathi ngingalingisa lomnye umfundisi athi sengikwatile, ngathi bangabuya bonke labagulako nyalo ngibabeke tandla. Ngihambile ngafakazela labanye, ngikhumbula lomunye lo wangitshela emehlweni ukuthi emfundisi ake songiyekele ngalo Jesu wakho. A very young man ngale kwemave across the board wathi angiyekele ngalo Jesu wakho, but lo ngime lambi kwakho, my yesterday is gone. Jesu wami uyaphila, uyasindzisa. La kushiwo ngilomunye does not define my ministry, it definwa ngemazulu ngemandla amoya longcwele. Kukhona loke wazama i-project la, loke wazama ibhizinisi yemendleleni. Happy is me, pastor of everything that is perfect. Kunebandla labezamile nemabhuku akhona sohluwahlola kancane, ngoba ngenxa yokungaphumeleli kwako ubese uthatha ngekuthi ngeke kuphindze kuphumelele. Naba bekugcina angigcine ngabo. Uke wasoma wangagana. Nyalo nalo lomunye lombonako umbuka ngemehlo kwaliwa ngilowayitolo. Lo wayitolo see me now, see me no more. But mawubuka nangu lamuhla umbuka ngathi ngilo wayitolo. Makathi nje agucuka kuvuka lo wayitolo lo. Kuvuka lo wayitolo lo uthe uyangenyanyisa, kanti lona kasho lutho. Kubhidlita tincaba tesitha letisemcabangweni wethu. Because as long as you carry that mind, you are carrying failure in your mind. Failure is not around you. Failure is in you. Kusengqondweni yakho. Jesu akavumanga kuma malenge esiphambanweni. Wathi yes, ngibafundzisile. Ngibatshelile ukuthi ungebi, ungabulali. Kepha nangu Judas uyangibulala nyalo, but I have finished my work. Ngiwucedzile wami umsebenzi. Don't let situations define you. Ungagcini uhamba ungadli uthi hey ozibani bani baze bangihlubula. Ungavumi simo sikubangela ungakhulumi nalabanye bantu. Don't allow what they say. Lithi teni lithe sibhidlita tinkhulumo letingenamsebenzi. Letingenamsebenzi. Ngesikhathi uthatha tinkhulumo letingenamsebenzi udenta tibe nemsebenzi, you will stop talking to other people. Ngoba sewufake i-crown tinkhulumo tebantu wathi tiliciniso. Kani sitha siyaku-accusa, siyakukhondema, siyakumangalela. Ungaze wena ucale kukwata udvube usho ukuthi lokhu labakushoko kuliciniso. You are the only one to witness to the devil that what he says is true. Though heaven says the devil is a liar and a father of lies, but udzinga nje wena uconfesse ukuthi lokhu lokusho ngisathane ngami kuliciniso. Ugcine ukhwica uya kuye uthi he uthini kimi? Wena usho kimi lokho. Usho kimi lokho. Ngifunza ungiconze. Awubati bantu. Sathane uhambile waya ukhuluma ngawe wathi wena usilima, wena unjani njani, wasuka wena wakuconfess. Yakhumbula kubhidlithwa ini? Tinkhulumo letilite. Letilite. Why do you make something on what God says it is nothing? Yini wente into ibe inkulu? Ngento uNkulunkulu lathi kuliti. You cannot stop people from talking. Ngeke ubemise bantu ukukhuluma. Kepha ungemisa imicabango yakho ngetinto bantu labatikhulumako. You can be formidable and you can stand strong. Makabongwe Jesu. Cela sukume site uthandaza. Sesivale emehlo ethu. Yini uvume into longakhona kuyenta yinye bese ichaza impilo yakho yonke, kani lokunengi bawusolo ukwenta kahle. Yini uvume umntwana munye nje lekwentekako angakulaleli ngaleso sikhathi, bese udefine impilo yakho ukuthi usehluleki semdala? Why? You shall know the truth, and the truth shall set you free. Lolo tochamuka ngesikhala lesiwrong abuke athi wehlulekile, kani kunengi lokwente kwaphumelela. Sici sinye nje sesichaza impilo yakho yonke ukuthi usehluleki. Oh Jesus, he was able to, as he was hanging on the cross, wathi Jesu, sengicedzile umsebenzi. Abakaphenduki bonke emhlabeni, bathi lebe ngithunywe kona sengikwendile. Kusemsebentini, kusekhaya, kusemangweni, kuseveni, you have a specific assignment. Focus on your assignment. Buka lotele kona. Mangumtali, sekela, fundzisa, yondla abantu abakho. Ngetulu kwaloko, you will never influence their destiny. Kwabona uNkulunkulu. Jesu uthi bami ngibagcinile kimi ngaphandle kwaJudas. Thank you, Jesus. Jesu wasusa stress semuntu longafuni ukuthi aligna naye. Bethula ireport ezulwini, futhi nelizulu liyamemukela Jesu, limvusa ngisho ekufeni, liyemukela ukuthi vele Jesu wacetha umsebenzi. Yize bafundi behluleka ukuthandaza, yize bafundi bebahesha tindlebe tebantu, yize bafundi bebantshontsha timali, lizulu lacertify ukuthi this man has finished, lamemukela lizulu. Waphindze wanikwa ipromotion. Thank you, Lord Jesus. Lokwenteka emhlabeni ngawe akuchazi lokwenteka ezulwini ngawe. Ezulwini ubukeka as more than a conqueror. Ezulwini ubukwa njengemuntu lokhona kwenta konke ngaKristu lokuqinisako. Ezulwini ubukeka ungumuntu lokhona kuraise bantwana emhlabeni. Lizulu lishatandla, bantu emhlabeni bayakuheletela. Choose the sound that will influence your direction. Kungako lizulu lithi, let the weak say I am strong. Lord Jesus, lamuhla uyabona Nkosi, sisembi kwakho, ubona ngamunye ngamunye wethu ukuthi emila hleti phasi, yini tinkhulumo letisemcabangweni yakhe. Tinengi tinkhulumo letilide, tivimbe ema-projects, tavimbe emabhizinisi, tavimba tiphiwo lekumele ngabe tilumekeke njengemlilo kuletha kuphila nenguquko esiveni nasemhlabeni. But these gifts are locked in the spirit of fear. Oh Lord Jesus, I ask today, ngamoya wakho nangekuthunywa nguwe, can you dismantle the thought, loyo mcabango, loyo mcabango logcwele enhloko lothi mina ngisehluleki, sengiyesaba kuphindze ngezame. Lord, by your word and by the working of your spirit, can that thought be destroyed? Lo mcabango lothi mina ngeke ngiphile. Can that thought be destroyed? Oh Lord Jesus, we thank you. Kutsi wetsembekile nalamhla kusentela nangetulu kwalesikucelako nalesikucabangako. Kuze kubonakaliswe inkatimulo yakho. Kubonakaliswe inkatimulo yakho. Usaphuma lamhla kwangathi uNkulunkulu angakubeka kulowo mgwaco wekuyawukwenta lokho lebese utitsatsa ngekuthi usehluleki. Inkosi kubeka emgwacweni wekuyawudvumisa kuthi Inkosi ngiyakubona lolo kungakalungi kepha ngiyabonga ukuthi kunengi lokulungile. Angichazwa ngaloku lokungakalungi, ngichazwa ngaloku lokulungile. I will ever celebrate my efforts to do things. Kunekuthi ngilile ngetinto letingakenteki. Susa sililo enhlitweni yakho. Thank you, Jesus. If people do not believe what you tell them, lingisa Jesu. Bathi mabangakholwa la, wangasho ukuthi kusho ukuthi angivale emabhuku. Wathi Jesu makukhona labalambile ngitawubondla. Yes, Jesus is faithful to exceed our highest expectations. Mangabe ukhona lomkhulekele kwaba ngathi akaphili, kwangathi inkosi ingakulethela bonke labagulako kuleli viki. And you will pray for them. As long as live lithi uyawubeka tandla kulabagulako basinze. Don't turn back. Ungendi lokungakenteki itolo bese kuyakwethiya kusasa. Ungahambi uze uyotibulala ngekuthi sewezame kakhulu. Lokwezame kakhulu ngemarekhodi ayitolo aya kusasa. Likusasa lisha linemandla khona, linemathuba akhona, linebantu bakhona. May you stand upon the truth that will give you freedom. Thank you, Jesus. Ngalesibili nga6 mangabe kukhona likona le bewuva ukuthi uvaleleke kulo in the journey of failure, uva unukelwa kwehluleka, sitha ngathi siyakuheletela, sitawuhlangana nalabanye la ngalo 6 before 6:30 wemthandazo wethu, sikhulume kancane and then pray. Thank you, Jesus. Nkosi Jesu, ngalokhu lengikushoko, I cannot postpone what you can do now, because you are able to do exceeding abundantly more than all we can ask. Nanyalo Nkosi wente umsebenzi uphelele, awudzingi tichibi, awudzingi imandla emuntu. Ngiyabonga Nkosi ukuthi your purposes is fulfilled today amongst your people. Bewungeke ukhulume for something to happen next week, bewukhulumela today. Lord Jesus, I thank you for the freedom that you have given us today. And at this time, we are walking in that freedom as we go out through these doors. We have the freedom, the liberty by the word of the living God. And we shall be an expression of your beauty and glory forever and ever and ever. Asimnikete lithumo uNkulunkulu wethu owethembekile. Yes.